Namaskaram and a warm welcome to all the attendees of Lalita Sahasranama Stotram session. Swagatam, pranams. We will start the class as usual with our Mangalam to the Guru, and then we will move on to the Dhyana Shloka. Gurureva gatihi gurumeva bhaje gurunaiva sahasmi namo gurave na guroh paramam shishurasmi guroh matirasti gurau mama pahi guru. We will chant the Dhyana Shloka. I request all the attendees to, though you are on mute, to chant along with me the Dhyana Shloka and the first Shloka. And then we will move on to the 81st verse. And from 81 to 92, we will do a quick revision. And then I will start with the new set of shlokas. Please visualize the form of Lalita Parameshwari. सिन्दूरारुणविग्रहान् त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरत् तारानायकशेखरां स्मितमुखीमापीनवक्षोरुहां पाणिभ्यामलिपूर्णरत्नचषकं रक्तोत्पलं बिभ्रतीम् सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणान् ध्यायेत् परामम्बिकाम्। ॐ श्रीमाता श्रीमहाराज्ञी श्रीमत्सिंहासनेश्वरी चिदग्निकुण्डसम्भूता देवकार्यसमुद्यता। So we'll now move on to the 81st verse directly. We have Aditya and Amoga with me as the panelists. So I'll teach the entire shloka once and they will repeat once. After the 92nd verse, we will move on to the new shlokas. Para pratyachiti rupa pashyanti paradevata madhyama vaikhari rupa भक्तमानसहंसिका परा प्रत्यक्षिति रूपा पश्यन्ति परदेवता मध्यमा वैखरी रूपा भक्तमानसहंसिका कामेश्वर प्राणनाडी कृतज्ञा कामपूजिता शृङ्गाररससम्पूर्णा जया जालन्धरस्थिता कामेश्वर प्राणनाडी कृतज्ञा कामपूजिता शृङ्गाररससम्पूर्णा जया जालन्धरस्थिता वोड्याणपीठनिलया बिन्दुमण्डलवासिनी रहो यागक्रमाराध्या रहस्तर्पणतर्पिता ओड्याणपीठनिलया बिन्दुमण्डलवासिनी रहो यागक्रमाराध्या रहस्तर्पणतर्पिता सद्यः प्रसादिनी विश्वसाक्षिणी साक्षिवर्जिता षडङ्गदेवतायुक्ता
षाड्गुण्यपरिपूरिता सद्यः प्रसादिनी विश्वसाक्षिणी साक्षिवर्जिता षडङ्गदेवतायुक्ता षड्गुण्यपरिपूरिता नित्यक्लिन्ना निरुपमा निर्वाणसुखदायिनी नित्या षोडशिकारूपा श्रीकण्ठार्धशरीरिणी नित्यक्लिन्ना निरुपमा निर्वाणसुखदायिनी नित्या षोडशिकारूपा श्रीकण्ठार्थशरीरिणी प्रभावती प्रभारूपा प्रसिद्धा परमेश्वरी मूलप्रकृतिरव्यक्ता व्यक्ता व्यक्तस्वरूपिणी प्रभावती प्रभारूपा प्रसिद्धा परमेश्वरी मूलप्रकृतिरव्यक्ता व्यक्ता व्यक्तस्वरूपिणी व्यापिनी विविधाकारा विद्या विद्यास्वरूपिणी महाकामेश नयन कुमुदाह्लादकौमुदी व्यापिनी विविधाकारा विद्या विद्यास्वरूपिणी महाकामेश नयन कुमुदाह्लादकौमुदी भक्तहार्दतमो भेद भानुमद्भानुसन्ततिः शिवदूती शिवाराध्या शिवमूर्तिः शिवङ्करी भक्तहार्दतमो भेद भानुमद्भानुसन्ततिः शिवदूती शिवाराध्या शिवमूर्तिः शिवङ्करी शिवप्रिया शिवपरा शिष्टेष्टा शिष्टपूजिता अप्रमेया स्वप्रकाशा मनोवाचामगोचरा शिवप्रिया शिवपरा शिष्टेष्टा शिष्टपूजिता अप्रमेया स्वप्रकाशा मनोवाचामगोचरा चिच्छक्तिश्चेतनारूपा जडशक्तिर्जडात्मिका गायत्री व्याहृतिः सन्ध्या द्विजबृन्दनिषेविता चिच्छक्तिश्चेतनारूपा जडशक्तिर्जडात्मिका गायत्री व्याहृतिः सन्ध्या द्विजबृन्दनिषेविता तत्त्वासना तत्त्वमयी पञ्चकोशान्तरस्थिता निस्सीममहिमा नित्ययौवना मदशालिनी तत्त्वासना तत्त्वमयी पञ्चकोशान्तरस्थिता निस्सीममहिमा नित्ययौवना मदशालिनी मदघूर्णितरक्ताक्षी मदपाटलगण्डभूः चन्दनद्रवदिग्धाङ्गी चाम्पेयकुसुमप्रिया
मदघूर्णितरक्ताक्षी मदपाटलगण्डभूः चन्दनद्रवदिग्धाङ्गी चाम्पेयकुसुमप्रिया. Uttamam, dhanyavadaha. So we will move on to the new verse today, it starts from 93. So please repeat twice. I'll be teaching this word by word. Kushala, कुशला कुशला Komalakara, कोमलाकारा कोमलाकारा Kurukulla, कुरुकुल्ला कुरुकुल्ला Kuleshwari, कुलेश्वरी कुलेश्वरी Kushala Komalakara, कुशला कोमलाकारा कुशला कोमलाकारा Kurukulla Kuleshwari, कुरुकुल्ला कुलेश्वरी कुरुकुल्ला कुलेश्वरी Kushala Komalakara, Kurukulla Kuleshwari, कुशला कोमलाकारा कुरुकुल्ला कुलेश्वरी कुशला कोमलाकारा कुरुकुल्ला कुलेश्वरी Kulakundalaya, कुलकुण्डालया कुलकुण्डालया Kaulamarga, कौलमार्ग कौलमार्ग Tatparasevita, तत्परसेविता तत्परसेविता Kulakundalaya, कुलकुण्डालया कुलकुण्डालया Kaulamarga Tatparasevita, कौलमार्ग तत्परसेविता कौलमार्ग तत्परसेविता Kushala Komalakara, Kurukulla Kuleshwari, Kulakundalaya Kaulamarga Tatparasevita. कुशला कोमलाकारा कुरुकुल्ला कुलेश्वरी कुलकुण्डालया कौलमार्ग तत्परसेविता कुशला कोमलाकारा कुरुकुल्ला कुलेश्वरी कुलकुण्डालया कौलमार्ग तत्परसेविता Kumaragana, कुमारगण कुमारगण Nathamba, नाथाम्बा नाथाम्बा Kumaragana Nathamba, कुमारगणनाथाम्बा कुमारगणनाथाम्बा Tushtif Pushtihi, तुष्टिः पुष्टिः तुष्टिः पुष्टिः Matirdhritihi, मतिर्धृतिः मतिर्धृतिः
So in this line, like I was mentioning in the last class, if there is a visarga and which is followed by a pakara per letter, then it will take the form tushtif pushtihi. So, and between this pushti and mati, pushtihi, matihi, drutihi, three names are there. So when we join and chant together because of the sandhi, it will be chanted as tushtif pushtir matir dhritihi. So I'll repeat this line again. Kumara Gananathamba. Kumara Gananathamba. Kumara Gananathamba. Tushtif Pushtir Matir Dhritihi. Tushtif Pushtir Matir Dhritihi. Tushtif Pushtir Matir Dhritihi. Shantihi. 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 Swastimati. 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 So here when we join and chant, same again, because there is the rule associated with visarga here. There is a visarga after the takara, and this is followed by the letter. The next letter is sa. So shantihi, when we split it is shantihi swastimati, and when we are chanting it, we should chant it as shantis swastimati. So I'll chant again this shantis swastimati. Shanti Swastimati. Shanti Swastimati. Kantir Nandini. Kantir Nandini. Kantir Nandini. Vighnanashini. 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 Kumaragananathamba. Tushtif Pushtir Matir Dhritihi. Kumara Gananathamba. Tushtir Pushtir Matir Dhritihi. Kumara Gananathamba. Tushtir Pushtir Matir Dhritihi. Shantis Swastimati. Kantir Nandini. Vighnanashini. Shanti Swastimati. Kantir Nandini. Vighnanashini. Shanti Swastimati. Kantir Nandini. Vighnanashini. Kumaragananathamba. Tushtif Pushtir Matir Dhritihi. Shantis Swastimati. Kantir Nandini. Vighnanashini. Kumara Gananathamba. Tushtir Pushtir Matir Dhritihi. Shanti Swastimati. Kantir Nandini. Vighnanashini. Kumara Gananathamba. Tushtir Pushtir Matir Dhritihi. Shanti Swastimati. Kantir Nandini. Vighnanashini. We'll move to the next one. Tejovati. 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 Trinayana. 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 Lolakshi. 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 Kamarupini. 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 Tejovati Trinayana. Tejovati Trinayana. Tejovati Trinayana.
लोलाक्षी कामरूपिणी लोलाक्षी कामरूपिणी लोलाक्षी कामरूपिणी तेजोवती त्रिनयना लोलाक्षी कामरूपिणी तेजोवती त्रिनयना लोलाक्षी कामरूपिणी तेजोवती त्रिनयना लोलाक्षी कामरूपिणी मालिनी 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 हंसिनी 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 माता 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 मलयाचल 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 वासिनी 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 मालिनी हंसिनी माता मालिनी हंसिनी माता मालिनी हंसिनी माता मलयाचलवासिनी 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 मालिनी हंसिनी माता मलयाचलवासिनी मालिनी हंसिनी माता मलयाचलवासिनी मालिनी हंसिनी माता मलयाचलवासिनी तेजोवती त्रिनयना लोलाक्षी कामरूपिणी मालिनी हंसिनी माता मलयाचलवासिनी तेजोवती त्रिनयना लोलाक्षी कामरूपिणी मालिनी हंसिनी माता मलयाचलवासिनी तेजोवती त्रिनयना लोलाक्षी कामरूपिणी मालिनी हंसिनी माता मलयाचलवासिनी सुमुखी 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 Sumukhi, there is no anuswara there. Sumukhi. Nalini. नलिनी नलिनी Subhruh. शुभ्रूः शुभ्रूः Shobhana. शोभना शोभना Suranayika. सुरनायिका सुरनायिका Sumukhi Nalini Subhruh. सुमुखी नलिनी शुभ्रूः सुमुखी नलिनी शुभ्रूः Shobhana Suranayika. शोभना सुरनायिका शोभना सुरनायिका Sumukhi Nalini Subhruh. Shobhana Suranayika. सुमुखी नलिनी शुभ्रूः शोभना सुरनायिका सुमुखी नलिनी शुभ्रूः शोभना सुरनायिका
Aditi, you are telling that as Suranayika, right? I'm hearing a Yes, slight anus. Okay. Kalakanthi, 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 Kantimati, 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 Shobhini, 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 Sukshmarupini, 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 Kalakanthi, Kantimati, Kalakanthi, Kantimati, Kalakanthi, Kantimati, Shobhini, Sukshmarupini, Shobhini, Sukshmarupini, Shobhini, Sukshmarupini, Kalakanthi, Kantimati, Shobhini, Sukshmarupini, Kalakanthi, Kantimati, Shobhini, Sukshmarupini, Kalakanthi, Kantimati, Shobhini, Sukshmarupini, Sumukhi Nalini Subhruhu Shobhana Suranayika Kalakanthi Kantimati Shobhini Sukshmarupini Sumukhi Nalini Subhruhu Shobhana Suranayika Kalakanthi Kantimati Shobhini Sukshmarupini Sumukhi Nalini Subhruhu Shobhana Suranayika Kalakanthi Kantimati Shobhini Sukshmarupini. In this verse, in the first line, this Subhruhu, and there is this Shobhana. So what happens here is, if we are taking a pause after this Subhruhu, we can split and chant this Visarga and continue with Shobhana. So like how we chanted just now. Suppose we are chanting this line together and not taking a pause, then Sumukhi Nalini Subhru Shobhana Suranayika. So there is a Shakara sound, additional Shakara there, and the Visarga will not be heard. However, because these are two different names, we can take a pause here and chant Subhruhu and then Shobhana. So if we chant together, it will become Sumukhi Nalini Subhru Shobhana Suranayika. So both are correct. We'll go to the next one. Vajreshwari, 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 Vamadevi, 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 Vayovastha, Vajobastha, Vajobastha, Vivarjita, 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 Vajreshwari, Vamadevi, Vajreshwari, Vamadevi, Vajreshwari, Vamadevi, Vayovastha, Vivarjita, Vajovastha Vivajjita, Vajovastha Vivajjita,
वज्रेश्वरी वामदेवी वयोवस्था विवर्जिता वज्रेश्वरी वामदेवी वयोवस्था विवर्जिता वज्रेश्वरी वामदेवी वयोवस्था विवर्जिता सिद्धेश्वरी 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 सिद्धविद्या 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 सिद्धमाता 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 यशस्विनी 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 सिद्धेश्वरी सिद्धविद्या सिद्धेश्वरी सिद्धविद्या सिद्धेश्वरी सिद्धविद्या सिद्धमाता यशस्विनी सिद्धमाता यशस्विनी सिद्धमाता यशस्विनी वज्रेश्वरी वामदेवी वयोवस्था विवर्जिता सिद्धेश्वरी सिद्धविद्या सिद्धमाता यशस्विनी वज्रेश्वरी वामदेवी वयोवस्था विवर्जिता सिद्धेश्वरी सिद्धविद्या सिद्धमाता यशस्विनी वज्रेश्वरी वामदेवी वयोवस्था विवर्जिता सिद्धेश्वरी सिद्धविद्या सिद्धमाता यशस्विनी उत्तमम् विशुद्धि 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 चक्रनिलया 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 विशुद्धि चक्रनिलया रक्तवर्णा विशुद्धि चक्रनिलया रक्तवर्णा विशुद्धि चक्रनिलया रक्तवर्णा त्रिलोचना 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 विशुद्धि चक्रनिलया रक्तवर्णा त्रिलोचना विशुद्धि चक्रनिलया रक्तवर्णा त्रिलोचना विशुद्धि चक्रनिलया रक्तवर्णा त्रिलोचना खट्वांगादि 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 प्रहरणा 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 खट्वांगादि प्रहरणा खट्वांगादि प्रहरणा खट्वांगादि प्रहरणा वदनैकसमन्विता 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 खट्वांगादि प्रहरणा वदनैकसमन्विता खट्वांगादि प्रहरणा वदनैकसमन्विता खट्वांगादि प्रहरणा वदनैकसमन्विता
विशुद्धिचक्रनिलया रक्तवर्णा त्रिलोचना खट्वाङ्गादिप्रहरणा वदनैकसमन्विता विशुद्धिचक्रनिलया रक्तवर्णा त्रिलोचना खट्वाङ्गादिप्रहरणा वदनैकसमन्विता विशुद्धिचक्रनिलया रक्तवर्णा त्रिलोचना खट्वाङ्गादिप्रहरणा वदनैकसमन्विता. Go to the next one. पायसान्नप्रिया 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 त्वक्स्था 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 पशुलोक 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 भयङ्करी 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 पायसान्नप्रिया त्वक्स्था पशुलोकभयङ्करी पायसान्नप्रिया त्वक्स्था पशुलोकभयङ्करी पायसान्नप्रिया त्वक्स्था पशुलोकभयङ्करी अमृतादि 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 महाशक्ति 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 संवृता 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 अमृतादि महाशक्ति अमृतादि महाशक्ति अमृतादि महाशक्ति संवृता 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 डाकिनीश्वरी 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 अमृतादि महाशक्ति संवृता डाकिनीश्वरी अमृतादि महाशक्ति संवृता डाकिनीश्वरी अमृतादि महाशक्ति संवृता डाकिनीश्वरी पायसान्नप्रिया त्वक्स्था पशुलोकभयङ्करी अमृतादि महाशक्ति संवृता डाकिनीश्वरी पायसान्नप्रिया त्वक्स्था पशुलोकभयङ्करी अमृतादि महाशक्ति संवृता डाकिनीश्वरी पायसान्नप्रिया त्वक्स्था पशुलोकभयङ्करी अमृतादि महाशक्ति संवृता डाकिनीश्वरी अनाहताब्जनिलया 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 श्यामाभा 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 वदनद्वया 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 अनाहताब्जनिलया श्यामाभा वदनद्वया
अनाहताब्जनिलया श्यामा भावदनद्वया अनाहताब्जनिलया श्यामा भावदनद्वया दंष्ट्रोज्ज्वलाक्ष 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 मालादिधरा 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 दंष्ट्रोज्ज्वलाक्ष मालादिधरा दंष्ट्रोज्ज्वलाक्ष मालादिधरा दंष्ट्रोज्ज्वलाक्ष मालादिधरा रुधिरसंस्थिता रुधिरसंस्थिता रुधिरसंस्थिता. So in this Damshtrojwalaksha Maladhidhara, there are two names, Damshtrojwala Akshamaladhidhara. So Akshamaladhidhara. So because we are joining and telling, it is Damshtrojwala Akshamaladhidhara. Otherwise, it's Damshtrojwala and Akshamaladhidhara. दंष्ट्रोज्ज्वलाक्षमालादिधरा रुधिरसंस्थिता दंष्ट्रोज्ज्वलाक्ष मालादिधरा रुधिरसंस्थिता दंष्ट्रोज्ज्वलाक्ष मालादिधरा रुधिरसंस्थिता अनाहताब्जनिलया श्यामा भावदनद्वया दंष्ट्रोज्ज्वलाक्षमालादिधरा रुधिरसंस्थिता अनाहताब्जनिलया श्यामा भावदनद्वया दंष्ट्रोज्ज्वलाक्ष मालादिधरा रुधिरसंस्थिता अनाहताब्जनिलया श्यामा भावदनद्वया दंष्ट्रोज्ज्वलाक्ष मालादिधरा रुधिरसंस्थिता कालरात्र्यादि कालरात्र्यादि शक्त्यौघवृता शक्त्यौघवृता कालरात्र्यादिशक्त्यौघवृता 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 स्निग्धौदनप्रिया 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 कालरात्र्यादिशक्त्यौघवृता स्निग्धौदनप्रिया कालरात्र्यादिशक्त्यौघवृता स्निग्धौदनप्रिया कालरात्र्यादिशक्त्यौघवृता स्निग्धौदनप्रिया महावीरेन्द्रवरदा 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 राकिण्यम्बा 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 स्वरूपिणी स्वरूपिणी स्वरूपिणी
महावीरेन्द्रवरदा राकिण्यम्बा स्वरूपिणी महावीरेन्द्रवरदा राकिण्यम्बा स्वरूपिणी महावीरेन्द्रवरदा राकिण्यम्बा स्वरूपिणी कालरात्र्यादिशक्त्यौघवृता स्निग्धौदनप्रिया महावीरेन्द्रवरदा राकिण्यम्बा स्वरूपिणी कालरात्र्यादिशक्त्यौघवृता स्निग्धौदनप्रिया महावीरेन्द्रवरदा राकिण्यम्बा स्वरूपिणी कालरात्र्यादिशक्त्यौघवृता स्निग्धौदनप्रिया महावीरेन्द्रवरदा राकिण्यम्बा स्वरूपिणी मणिपूराब्ज मणिपूराब्ज निलया वदनत्रय संयुता मणिपूराब्जनिलया वदनत्रय संयुता वज्रादिकायुधोपेता दामर्यादिभिरावृता मणिपूराब्जनिलया वदनत्रय संयुता वज्रादिकायुधोपेता डामर्यादिभिरावृता मणिपूराब्जनिलया वदनत्रय संयुता वज्रादिकायुधोपेता डामर्यादिभिरावृता मणिपूराब्जनिलया वदनत्रय संयुता वज्रादिकायुधोपेता डामर्यादिभिरावृता रक्तवर्णा मांसनिष्ठा गुडान्नप्रीतमानसा रक्तवर्णा मांसनिष्ठा गुडान्नप्रीतमानसा रक्तवर्णा मांसनिष्ठा गुडान्नप्रीतमानसा
रक्तवर्णा मांसनिष्ठा गुडान्न प्रीतमानसा समस्तभक्त समस्तभक्त सुखदा सुखदा लाकिन्यम्बा स्वरूपिणी लाकिन्यम्बा स्वरूपिणी लाकिन्यम्बा स्वरूपिणी समस्तभक्त सुखदा लाकिन्यम्बा स्वरूपिणी समस्तभक्त सुखदा लाकिन्यम्बा स्वरूपिणी समस्तभक्त सुखदा लाकिन्यम्बा स्वरूपिणी रक्तवर्णा मांसनिष्ठा गुडान्न प्रीतमानसा समस्तभक्त सुखदा लाकिन्यम्बा स्वरूपिणी रक्तवर्णा मांसनिष्ठा गुडान्न प्रीतमानसा समस्तभक्त सुखदा लाकिन्यम्बा स्वरूपिणी रक्तवर्णा मांसनिष्ठा गुडान्न प्रीतमानसा समस्तभक्त सुखदा लाकिन्यम्बा स्वरूपिणी स्वाधिष्ठानाम्बुजगता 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 चतुर्वक्त्रमनोहरा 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 स्वाधिष्ठानाम्बुजगता चतुर्वक्त्रमनोहरा स्वाधिष्ठानाम्बुजगता चतुर्वक्त्रमनोहरा स्वाधिष्ठानाम्बुजगता चतुर्वक्त्रमनोहरा शूलाद्यायुध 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 सम्पन्ना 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 शूलाद्यायुध सम्पन्ना शूलाद्यायुध सम्पन्ना शूलाद्यायुध सम्पन्ना पीतवर्णातिगर्विता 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 स्वाधिष्ठानाम्बुजगता चतुर्वक्त्रमनोहरा शूलाद्यायुध सम्पन्ना पीतवर्णातिगर्विता स्वाधिष्ठानाम्बुजगता चतुर्वक्त्रमनोहरा शूलाद्यायुध सम्पन्ना पीतवर्णातिगर्विता स्वाधिष्ठानाम्बुजगता चतुर्वक्त्रमनोहरा शूलाद्यायुध सम्पन्ना पीतवर्णातिगर्विता
Uttamam, dhanyavadaha. I request those of the attendees who are interested to chant to raise their hands. Okay. Anuja, let me go back to the previous verse. Anuja, can you chant this? Anuja? Ram Ram. Ram, can you chant this verse? कोट्यानपीठनिलया बिन्दुमण्डलवासिनी रहोत्यागक्रमाराध्या रहस्तपर्णतपीर् ओढान्यपीठनिलया बिन्दुमण्डलवासिनी रहो यागक्रमाराध्या Rahastarpanatarpita. रहस्तर्पणतर्पिता. Correct. In the first word, in the second line, if there is a Mahaprana dhya. So dha is a Mahaprana here. Raho yaga krama radhya. Okay. Dha is a Mahaprana. Dhanyavadaha Anuja. Bhamini Rajagopalan. Namaste, ma'am. Namaste. Can you chant the same verse? Yes, ma'am. ओड्यानपीठनिलया बिन्दुमण्डलवासिनी रहो यागक्रमाराध्या रहस्तर्पणतर्पिता. Uttamam. Rahastarpana tarpita. No Mahaprana in Rahastarpana tarpita. Dhanyavadaha Bhagini. It was good. Sai Venkat Dakshesh. Can you chant this? Ram. Sadhyav Prasadini. Sadhyav Prasadini Vishwasakshiní Sakshivardhita Shadanga Devata Shadgunya Paripurita. Shadgunya Paripurita. Shadgunya Paripurita. The first word in this verse, Sadhyav Prasadini. There is a visarga of and followed by the pa. So in the first word of this verse, it should be pronounced as Sadhyav Prasadini. Can you repeat? Sadhyav Prasadini Vishwasakshiní Sakshivardhita Shadanga Devata Yukta Shadgunya Paripurita. Dhanyavadaha Bhagini. Just that in this first word, you should observe there is a this pakara, it should be pronounced a little differently. It becomes Sadhyav Prasadini. There should be small for her, should be heard there. Sadhyav Prasadini. Dhanyavadaha Bhagini. You can mute yourself. Arati Bhagini. Namaskaram. Namaskaram. The same one? Can you, yes, same. Sadhyav Prasadini Vishwasakshiní Sakshivardhita Shadgunya Paripurita. Uttamam Bhagini. Dhanyavadaha. Harini, yes. You can chant the next one. Nitya Klinna. Nitya Klinna Nirupama Nirvana Sukadhayini
नित्या षोडशिकारूपा श्रीकण्ठार्धशरीरिणी. Uttamam. In the first line, the last word, kha is a mahaprana, da is a alpa prana. So, nirvana sukhadayini, sukhadayini. Kha is a mahaprana, da is a alpa prana. Okay. Dhanyavadaha Harini. धन्यवादः. Janhavi Satish. Namaste, ma'am. Namaste. Can you chant the same verse? Okay, ma'am. Nitya Klinna Nirupama Nirvana Sukhadaini Nitya Shodashikarupa Shri Kantardha Sharirini. Uttamam. Dhanyavadaha. Vibhavari. Let me go to the next one. Can you chant this? Prabhavati. Vibhavari. I think you are on self mute. Ram Ram Ram. Ram Ram Ram. Prabhavati Prabharupa Prasiddha Parameshwari Moola Prakritiravyakta Vyakta Vyaktaswarupini. Uttamam. Dhanyavadaha. You can mute yourself. Pramod Mahodaya. You are on self mute. Ha. Which one, madam? Prabhavati. Yes. Prabhavati Prabharupa Prasiddha Parameshwari Moola Prakrutiravyakta Vyakta Vyaktaswarupini. Uttamam. Just the second line, the first word. Moola Prakriti Ravyakta. Moola Prakriti Ravyakta. Avyakta. Moola Prakriti Ravyakta. Avyakta. Moola Prakrutiravyakta Vyakta Vyaktaswarupini. Dhanyavadaha Bhagini. Abhigna, you're on self mute. Abhigna. Can't hear you. Okay. We go to Vijay Lakshmi Parthasarathi. You can Namaste, chant. ma'am. Namaste. Yes. Can you Namaste. chant Vyapini? Namaste. Yeah. Vyapini vividhakara vidya swarupini mahakamesha nayana kumudahlada kaumudi. Uttamam. This hakara should be heard little more clearly. Mahakamesha nayana kumudahlada kaumudi. Both ha and la should be heard clearly. Okay. Shall I say it once again? Yeah. Yes. Mahakamesha nayana kumudahlada kaumudi. Uttamam. Now the second thing is, you should not take a break after this Mahakamesha Nayana. This entire line should be chanted together. It comes by practice. Okay, thank you. Dhanyavadaha. Subramanian Mahodaya, can you try the same verse? I think you are on self mute. Okay. Subramanian Mahodaya. Namaste, ma'am. Namaste. Can you try the same verse? Okay, ma'am. Vyapini vividhakara vidya swarupini mahakamesha nayana kumudahlata kaumudi.
उत्तमं, धन्यवादाः। उमा के, you are on self mute. उमा के, अस्तु जी, नमस्ते। नमस्ते। भक्तहार्द। भक्तहार्दतमो भेद भानुसन्ततिः शिवधूति शिवाराध्या शिवमूर्ति शिवङ्करी। Uttamam. First line has to be chanted together. Bhaktahardatamo bheda bhanumad santatihi. So we should not take a pause after bheda. So it should continuously should chant this whole thing. Okay. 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 Dhanyavadaha. Dhanyavad. Panchanadam Swaminathan. Can you hear me? Yes, I can. Which one should I say? Bhaktaharda. Bhaktahardatamo bheda bhanu santatihi Shivadhuti Shivaradhya Shivamurti Shivankari. Uttamam Mahodaya. Dhanyavadaha. Samiksha SP. You can try the next one, Shivapriya. Samiksha. Ram. Ram. Shivapriya Shivapara Shishteshta Shishtapujita Aprameya Swaprakasha Manovacha Magochara. Uttamam, Dhanyavadaha. Me and Meena. Meena, can Namaste. you try this? Namaste, can you hear me? Yes, I can hear you. Shivapriya Shivapara Shishteshta Shishtapujita Aprameya Swaprakasha Manovacha Magochara. Tamam, Dhanyavadaha Bhagini. So I'll just call. So we are actually, you can be on mute, please. Okay. So we will close the class with this today. Next class, we will keep more time for the participant chanting. One small announcement. The last class recording has not yet been uploaded, the last Tuesday class. So there is been some delay due to a technical issue. So please bear with us and apologies for the inconvenience. So I know many of you are have written to me and messaged me also that the last class recording has not been uploaded. So we'll do it soon. So please wait, and again apologies for the inconvenience. So we'll close with the Mangala Shloka today. Let me just check quickly if any questions are there. Okay. So that's it. It's mostly the recording of the last class has been requested. Sarva Mangala Mangalye Shive Sarvartha Sadhike Sharanye Triambake Devi Narayani Namostute. Dhanyavadaha. Thank you. Look forward to see you all in the next class. Namaste.